Mina ei kanna karusnahka enam sellepärast, et mul on mõjunud reet, arvate. See on naljaga pooleks öeldud, aga tõepoolest paar aastat on juba selline tunne olnud, et aitab küll nendest loobuda piinamisest. Ja loomulikult selleks on hea töö teinud meie televisioon ja dokumentaalfilmid, sotsiaalmeedia. Et seda on tõesti, seda sõnumit on levitatud niivõrd jõuliselt, kuidas loomi piinatakse, nii kui halvasti nendega käitatakse. Et ma pean ausalt ütlema, et kui ma täna isegi näen kedagi karvast, lihtsalt karvast kraeki kandmas, mul läheb süda pahaks, mul on kurv. Ja kuulates siis vastuargumente, et aga nii on ju kogu aeg olnud ja miks me siis teised teevad, aga no see nii ei saagi, et ajad muutuvad, inimesed muutuvad ja ka info muutub, et me saame ikkagi ise ka muutuda ajas. Ja näiteks paljud riigid ongi loobunud tänapäeva siis karusnaha farmidest ja väga hästi elavad ja ei ole majandus kokkunud on ju. Ja praegu ka see, mina arvan, see on ka keskkonnareostuse teema, et ikkagi need farmid reostavad seda maad ja keskkonda, kus nad on ja ma ei ütleks, et ta majanduses oleks nii suure see tööhõive ja siis see kasum, et noh, et meil, mis Eestis need farmid on, nad isegi ole nagu Eesti omad, et nad on välismaa investorite omad ja et ma ei näe üldse nagu mingit kaalukaussi siin, mis kaaluks nende farmide poolt on ju, et selles mõttes ka peaks nagu rohkem ajama seda järgi seda nagu fakte ja tööpõhisust, et mis siis me tegelikult saame sellest on ju ja mulle meeldis Hendrik Toompere, meie hea lavastaja Facebooki kirjutis, kus ta ütles, et lõbu pärast pole vaja. Pole vaja tappa lõbu pärast. See, et sa saaksid selle luksus kasuka. Ja. Karuslamma farmid tuleks kindlasti keelustada selles. Sest et on näidanud vist aega kogemus, et nad on küll siin proovinud parandada neid loomade tingimusi ja investeerinud mingitesse tingimustesse, aga fakt on see, et neid puure hoitakse õhus. Et neid oleks kergem puhastada. See loom elab terve elu õhus, niisi puuri varbade peal. Ta ei saa, tema jalad ei puuduta maapinda, nagu metslooma jalad tegelikult, noh, ta on küll aretatud, aga ta on kunagi olnud metsas ringi jooksnud. Ja mõelge, kui te peatakse ise niivisi elama, eks ole, kuskil. Meeter korda meeter või ma arvan, need on veel väiksema need puurid on ju. Siin toidetakse lihtsalt siis sellepärast, et sa kasvataks seda nahka ja siis noorloomad on tavast ka need, mis siis tapetakse siis ära, et nad isegi, noh, ma ütlen, see kõik, et natuke võiks inimesed süveneda ja siis nad näevad, et mis seal taga on ju. Ja ma arvan, see peaks olema siis riigi poolt ikkagi reguleeritud, sest et võib olla nii, et kogu iga inimese ei jõua see info ja see nagu teadusesse, aga kui riik peaks olema nii tark ja nii hoolitsev tegelikult nii loomade kui inimeste eest ja selle nagu sammu tegema. Ma arvan küll, et kui ma nüüd siin hakkan kas või meie Eesti, väikese Eesti Tallinn Fashion Weeki peale mõtlema möödunud sügisel, kevadel, noh sügis oleks pigem see aeg, eks ole, kui tulla karusnaga välja. Kas ma nägin seal? Ma nägin küll kollaseid ja huksekarva jänese käpikuid. Et see oli vist ainukene, aga ega ma rohkemat nagu ei näinud, et sügisooajal tavaliselt ikkagi tullakse mingite kollektsioonidega ja need, kes need, ma ei hakka nüüd nimetama praegu, kes on meil väga tuntud disainerid, kes tavaliselt on armastanud karusnahka ja kui ma nüüd ketran tagasi, siis tõepoolest ma ei näinud. Ma täna just vaatan, et kunstkarusnahast igasugused kasukad ja rõivad ja esemed on ju nii äkilised ja nii kihtid. Meile, kus juures on mitu korda öeldud, et see on ju nafta, et see on ju ka paha. Aga te peate arvestama, et seda tehakse ka palju taaskasutatud plastist ja prügist, et seal on ka, ta on juba nagu taaskasutatud materjal, et selles mõttes ei toodeta uut naftat selle jaoks, vaid töödeldakse ümber. No täna meil oli siin kohvikus, kus me oleme täna Bliss, kohvikus Bliss Solarises. Oli vanemate daamidega sõna seda tekis muuses, sellepärast, et ma eemalt nägin, et daam kandis sellist uhket rebase karvast kraed ja ma nagu mööda minnes ütlesin talle, et kuidas teie suhtute karuslooma kasvatusse ja selle keelustamisse, siis meil tekis päris äge sõnavahetus, inimene ei saanud aru sellest, ma ütlesin, et neid loomi piinatakse ju tegelikult ja kas te olete näinud neid dokumentaalfilme,
kuidas neid koheldakse, siis ta ütles, jah, ta on teadlik, aga teised ju kannavad ka. Ja tõttes ta ei taha näha. Ja ma ei taha teada, ma ei taha näha, et ma nagu ei, ma pidan pea liiva alla, umbes oli see juttu. Ja ma ütlesin, kas te teate ka, kuidas neid tapetakse, mis on veel kõige kohutavam. Siis ja hakkasin talle seletama ja ta panigi kõrval, et ta ei tahagi kuulda, et see on nagu ime, aga tema sõbranna jäi lõpuks meid ikkagi kuulama. Ja sellest mul tekiski see mõte, et see ongi, et üks inimene korraga, et see üks tilk sinna veeklaasi, ka sellest on nagu abi, et üks nendest daamidest jäi ikkagi lõpuks meid kuulama ja ütles, jah, teil on võibolla õigus. Et see näitab jällegi, et võitlust ei tohi tuleb jätta. Tuleb jätta, samhaaval, et üks tilk teeb kõikki lõpuks ookeani ja ma avasin siis kohe nähtamatud loomad blogi, kus oli siis artikkel just sellest ühest meie karusnaha farmist on ju ja seal oli see pilt ilusti ka illustreeriv ja ma nagu surusin selle pildi ette, et noh vaata, et kas see on siis okei on ju. Ja siis ma nägin, et seal nagu toimus mingi muutus toimus seal peas on ju. Et see on jällegi, ma sain yes, et vaata, et ma sain selle nagu tehtud on ju, et ma arvan nüüd igal, kes on siis selle karusnaha looma farmide vastu, et neil on kohe missioon, et mida rohkem inimesi teadustaks seda, et see on vale ja me saame tegelikult muuta. Et see ei ole mingi selline asi, mis on nagu paratamatus. No materjalidest kindlasti tulevikus, no ma selle loodusliku vastu ma ikkagi ei ole, et lambalt saab ju seda villa ajada nii ka, et see lammast ei tapa. Laamalt saab ka samamoodi villa, et see kasvab talle uuesti selga tagasi. Et pigem võib-olla siis sellised nii öelda taas kasvavad materjalid looma seljas. Ja sinul on kindlasti... Ja ma arvan, et kui on ka mingid uued tehnoloogiad, et kuidas saaks rohkem ümber töödelda siis neid vanu jääke, sest et praegu on näiteks polüester riided, neid ei saagi nagu ümber töödelda, et see tehnoloogia puudub, et saab töödelda ümber plastpudeleid, aga näiteks polüester kangaid ei saa, et need jäädki unnikutes kuhugi ja need ei mädane ka, on ju. Et ma arvan, me ikkagi peaksime panustama veel teadusesse ja et saada siis need uued materjalid, uued tehnoloogiad vähese siis energiakuluga. Meie täname Reeduga nähtamatud loomad fänne ja inimesi, kes siis armastavad loomi sellepärast, et nad on ju ka samasugused elavad olendid nagu meiegi. Nendel on tunded, nendel on emotsioonid ja pigem teeme neile pai, kui tapame neid. Ja mina tänan siis nähtamatud loomad organisatsiooni, et nad on nii tublid, nad on nii inspireerivad ja jaksu ja jõudu neile, sest et see tee on päris konarlik ja pikk, aga tuleb edasi minna. Me võidame.